Hello, assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. O'zimizni webinarimizni boshlayapmiz. Bu safar kichki payta suyushtirdik. Ko'proq odamlarga imkoniyat bo'lsin qatnashishga. Kim bizni zapisda ko'ryapti ham, hammalarga ham assalomu alaykum. Yana, demak, USD, ya'ni Skyway texnologiyalari haqida bugun gaplashamiz. Skyworld Community yangiliklar haqida gaplashamiz. Xolos, boshladik. Узумный ям таништра, ясмим Надежда Рахманова, узум Skyworld Community да мастер лавозы даман. Икмим униттинчи илдан бир сармайы клоядман шулуухаге. Узум командам да умтамам лакатлардан ортык инвесторлар, партнерларым бор, джамам да. Узум учтамута хасисларым ге иге аман. Уна малака ушрыш буйча Акшта, Израиль да Болгария ге изнаге давлатары ге бурып келге аман. Электа да орты халкару дипломларым, сертификатларым бор. Беште тилларны биламан. Узум бизнес тренерман, психолог, коуч, расстановщикман. Икта фарзанларым бор. Мана расым дуям курьяпсыз. Біз мана якында как раз Белоруссия ге бурып келдік. Январда Дубай ге бурып келдік. Шахсан хам ушалу хамыздаги узгарышларны, ирешишларны курып бульдік. Узум из кузларымыз билан хамысыны көрдік, поэтому шурасында біз как раз Белоруссияда. Асасам бізді көпрок партнерлар шу беште мамлакатлардан, поэтому біз уша байроғларыны көп қойдық, атайлап расымге түшіп. Парзанларымге ем уша улышларыны олге аман уша сармай тіклегенлер олар, поэтому сізді ем мүмкінет бор, малыш, ва студент, шунака инвестиционный пакетлары бор, шуорқалы ем лоуқаге ярдан берешіңіз мүмкін, ам узыңыз фарзанларыңызге ем. И мана мархамат, біз как раз уша Белоруссияда, уша Юникар модельді утырып, ионымызда как раз Россиядаги, уша Битарегионда куратордаги Руслан былан утырыяпмыз. Поэтому шу біргелікті ем 44 кішіміз борып, курып, хамысыны таниши боргамыз. Хамысыны ушлап турыш, курып турыш, сенап курыш, расымге олыш, видеоге олыш, бізге рухсат берілгенлер, жеді хурсанымыз, минадырымыз, компаниямызге. Демак, бүгіндегі риджа, уша біздің лойхамызны UST, яны Skyway-ныки ғоясы, турлары ва абзаликлары. Чөнки бізді жүді көп яңгілар ям қатнаш яптылар. Сізлар ям ұшы яңгіларыны тәкліп қылышыңыз мүмкінлар. Технология ұзыда қанака яңгіліклар ва ұзгарышлар бүлген. Skyway Community бұйча яңгіліклар. Беларуське борганымызны саяхат расымлары. Хам бүдінен тәшкірі Дубайдегі расымларны ям базан файтларды ям бүліпті да. И албатта саволларынға жауаблары бүләді. Пайту мархамат саволларыңыз бүлса. Чатымызда юзышыңыз мүмкін. Тимур Малик, ассалам алейкум. Хуш келіпсіз вебинарымызге. И бемалул вебинардавымыда уша саволларға жауап берамыз. Яна уша еслатама, нема деген де Skyway, яна Юницки Стринг Технологис, ву уша, уны асоси учта авзаликлары бор, бошкары хабачилардан кура, оқшы дегон транспортлардан кура, бірінчісіні хечканде тірбанчилик бумайды, чунки типада ердан баландрок, 7-15 метрдан баландрок, джойлашкан, встречкасыны йок, да, хар 2 секундан, 2 секундан ям юргізуші булярекен, да, шын үшін күтіп тұрыш ем бұмайды. Екіншісіні авзалек, ифлосланыш, захарланыш, хархыл тұтынларының чықарылмайды, чүнкі альтернатив электрмен байларыны фойдаланады, да. И ұша, бұ тарафтан ем экологияге михрибон, да. И ұша, хеч қандай чегіра ек құрылышыда. Масала, метро бұлса, маглев, поезд, машиналар, олар факат текіз ерді құрылса, бұлар әке, масалан, самолетлар үшін, да, бізі кейсі фарк ек, тоғларда, чолларда, урмон ішіда, суф типада, қандай қылсаян, мемалул, хархыл мақсадларге ярашар, имконияты бор. Оны муалифыны, ям кемді рухали ям білмайды, оны білішіні керек, шыны үші, оны номы ге ұша, номыны ұзгартырылген, мәне Юницкий Анатолий Эдуардович, ұзы 72 ешк, 73 ешке кірген, да, ұжы лекен халя мәне шына ка титик, такой энергичный одом, да, чөке мәне ақыл мехнат білін шоғланы дегон, ба, қатта ғояге егейін сон, да, шу ғояге, шу, транспортыға 40 ел давамында орзу қылып, харакат қылгенлер, нихаят мана имкон бұлды, и мана ұша 2014 елден бошлап,
Skyway деген лоихадан бошлаб, мана 2019-жылда, уни мана уни номига, муаллифи номига ўзгартирилган ребрендинг бўлди. Юницкий стринг технологии, струнные технологии Юницкого, да, бульды. Айнан укурсаты дегон биносы Дубайда біз кіргеміз. Уша урқалі мана еті бор берсангіз тепады елген пассенджер стейшн, пассажирлар учуын станциясына вокзал. Ушердан как раз утыры 400 метрли юникар уша булан юрса буляр екен дейд біз юрдык. Бу мана Беларусь, деги сізге рәсіміні мана Юницкий Стринг Технологис. Шуны, масалан, кем янгелар бұлса, агар олар қызықса, ям бемалыл интернетті ям кіртіп, курса бұляр екен. Мана біз шу лоқыға күшілгенімізді, шу расым компьютер деги еді. Хозриса бу расым хакайқи расы. Мана күйош өтіргенді, как раз расымге олынген бар. Біз Беларусьеге борып, шақсан күрдің бұны хамысыны. Мана машусыны ям, жеда яхшы көрәм машу расымны, чөнки берді сразу бір дәнеге 1, 2, 3, 4, 5, 6 хыл моделларыны бор. Біз как раз боргенімізді ұша, как раз июльді бордык, мана худдашнака, ұша, как это, кук хамысыны, да, осмон шынака, отлар шынакалар. Уша борып, хархыл моделларыны бір дәнеге юргізген. Біз машу расымге енді олып, видеоге енді олып, машу тарафтан сразу уша бошкасыны юр япты. Шошылып, югіріп, ушаны киям, расымге олайлық, үлгірайлық, дей ушасыны. Хамысыны езіп пейгенмаз. Мана нулевой километр, дойму уша устозымы санварайке аушар, шу расымны күріп, бай, 2012 елден бірі машу лоғаге күшілге. Гет фали бизгем нас булды шулохага кушылышыга. Поэтому жеда хурсан ман. И машу расымны күріп, мана нулевой километр ушлап тургенда. Йонада Наманган Хаким Урин Босару уша пайтта еді, Айбхон Камалов. Хозрымданам погонны сюда кутырылген. Ушақсан борып келген уша Беларусияге, шу транспортыны күрген. Оркада еті бор берсеніңізлер, биносы музей. И мана как раз біз мана екме... Вот, машу 2022 йылда, июльда, біз ям фарзанларымыз білан, машу бошке тренерларымыз білан, партнерларымыз білан, хам бордык, машу Беларусияда, мана учталарымыз ушлап тұрямыз, худда уш Анвараке ашлап тұргенді, біз ям сразу, о, давай, как Анвараке одержал, шынакасыны, қылайлы укушасыны, деп. Ушлап тұрдық, рәсімге түштік. А тепадеги рәсім ісі, бұ Дубайдеги нулевой километр, яны дегенді шарықтан, айнан шу жойдан бошлансын құрылышын. И тепадеги тілләдден қылынген Арабистан Эмиратларының ке шақылының, географик шақылының қылынгенлар. Мана ұнысы қақрас қамалар ұшлай апымыз. Узы асылыда, экотехнопаркта, Беларусияда 5 хыл трассалар тайор бор, 5 хылларыны да ұшысыны юклар үчін, эластик бор, ярым қаттык, супер еңгіл, да, и қаттык ұшысыны бор. Мақсадыге ярашар, ясатылгенлар. Ва, яна екта күшімчесіні құрылмокта, құрылыш бошланды, біз как раз боргенімізді көрдік, яна ұша ечеде как раз... Как адресный проект, кичкина адресный проект, ям десе бөледі. Бір километрли тахминан ұшасына балық тұтуды ғон одымларға ұша. Юргузады да балық тұтувчыларыны да ұшасына. Как раз тахминан бір километрли юл бөледі. Ота еңгіл, ота еңгіл, вообще такой легкий. Онда как раз Юнилайт моделіні юргузады, оны сал кечіру курса таман. И яна ұша белесізлер шаржыда. Яна үч хыл трассасына құрыл япты, биттасыны уже биткізген, яна биттасыны дерлі биткізген, и яна биттасыны құрылыпты. Узы асылыда 1 километр құрылышы үчін ортача 4 миллион доллар керек. Бұям көпкіна нәрсалардан болғылик, масалан 8 миллион кәчейім кетшірінгі. Бары бір бұ бошке транспортлардан көрі, Анчадан арзанрок, унтадан дерли барабар арзанрок поездан көрі, метродан көрі, масалан да ұшысыны құрылышы үчі. И анчадан барабар арзан, масалан,
Халигины Маглев, Гиперлу, Шунака транспортлардан кура. Чонки уларны курулышы учун тахминан 100 миллион доллар керек бір километрге. 100 миллион доллар. И машусыны тор, йоки саккыз, атрофыда миллион доллар. Фарк борку. Поэтому качон машу давлатлар бұны чунгенлар. Экопаркке боры Халигины Беларусида, Дубайге боры куша инновационный центр Ташиев буйырып. Буйылды экспотан. 300-дан ортық қатнашкенлер, да? И уша сыны... Уша Анвареке езіпті «Золотое место Республика Беларусь». Мен уша сыны бореді, мен іті бор бермадым, а ұғылым Леонид оны көрді. Хакиката уже шунча көп одамлар оны теккенің үчін, уже ям ялтырлаш бошлады. Лекі мен үча ұшы тіліден қылмайген. А Дубайдегі хакикаттан тіліден қылынген. Ну, балки ұшы. Наргиса Фархуда қаласа бораман, күраман. Ұшы сыны бармақ болан ұшы ұшылайын. Қолас демок чыман, мана бір километр трассасыны да Худа қаласа. Дай Бог. Машу трассасыны құрылышы үчін одымлар ұша халігіні бұйыртма бердігін мамлакатлардан ұша қолыдан мақсадыдан болғылық. Шахарлар ічі да юрадымы, шахарлар орасы да юрадымы. Факат пассажирларны юргізадымы, екі факат юклі юргізадымы, екі келесі хам. Тез юрадыгон, масекин юрадыгон, масалан шахарлы ічі да 150 километр кеча тезлігіні. Шахарлар орасы да 500 километр кеча ревожланады. И ұшысыны, мана қозыр Александр Волков деген одом бор. Агар, масалан, сіз Узбекистонда бұны құрылмокчысыз, ва сізді давлат хакимлар орасыда танишлары бор, масалан, кім шыны лоғаңи хакикаттан ұша еткізі беріші мүмкін, намалге ұшырттырышыға ердан беріші мүмкін, бұны ұша Александр Волков деген одомге ұшысыны хабар езішіңіз мүмкін, тәкліп қылышыңыз мүмкін. И албатта санап чықышыңыз мүмкін. Мысалы, яқында бізге айткен Бухародан шына қақыл әлік іске шақырда. Лекен анық параметрал әретмеген. Мысалы, неч километр бөліші керек. Қанча тез-тез пассажирлар, қанча туристлар юриятлы. Шына қа нәрсесіні ем анық білішіңіз керек. Ки олар сізге нархыны санап чықады, и кейін ұшысыны маблағыны Худа қаласа топылады. Узаслыда машу адресіні лойхаларыны, махали лойхаларыны құрылышы үчін, ондан олдын, авалу бұны лойхасыны сенап күріш керегеді, оны тузатыш керегеді, текшіріш керегеді, сертификат олыш керегеді, курсатма үчін, ұша ясатыш керегеді. Шыны үчін албатта машу синов марказ ұша ұтказылген, қылгенлер, құрылгенлер. Беларусияда, Марина Горкада, 2014 жылдан бошла, мана Режадан Курьявсыз бұ тарафта, а бұ ұжы амалға ошыргеніні. Плюс кабинет ічеде 360 тур градус тур, 360 градусли тур бор, беймалы ұшарда юрса, карап тұрсаңыз, ян мүмкін бұлады. Ұшысыны Беларусияға ян борышыңыз мүмкін сұйыштырып ұшарда. Чонки йонада дам олады гонжой бор, акапарк, акварель. И прям оны йонада рупорасыда ұша өзіне транспортымыз ян курса бұлар екен, күрілген юларына. Құрсан бұлдық, да? Ұшасын салкешірі, красыларын ян күрсатама. Бойыса екінші центр Синов марказыны Дубайдегі шаржы ічі да ұша, Дубай йонадегі шаржы деген шахар бор. Мана еті бор бірсаңыз, как раз ұчта йоналишлар күрілгенлар. И бұ мана шейхларге жүді йоққанының үчін, ұян ұша дойымы қызықы, машу нема қана қазгырышылар бұл епті, плюс машусыны қызық епті, рұқсат берді. Машу құрылыш ревежланышына да ұжы дерлі әнші көпішілер біткізген. Машу ұзы әкі ұян, оны рұқсатыға тұфайлы құрылген, чүнкі ұзы әсілді Дубайда тақтадан қылынген ұйларға құрылышыны рұқсаты ең. Бізі кейсі, шынақы аттайлап ясатылгенлер, құрылгенлер, ұша ісік қарараты бұлса ем, емалу қафсыз ликта бұлады. Енді мәсілін, яны бітті қатта плюс көпчілік одамларға, савол бердіг онларға, бұ хақиқиымы, фантастикамы, компьютерні графикамы, ишончілімы мәсілін, бұл дүг онларсамы, екі пирамидамыз қамы деп сұрагенларға, ең біріншісіні шу саволға
машу жаву беришингиз мумкин. 21-та халкаро кургазмаларда катнашкан. Агар бу ишончли лоха бумаса, агар бу канакадыр фирибгарли бульса, ёки пирамида бульса, етті уже диярли сәкі зилдан бірі дүниода находки фаулиятыны курсатарды, ревожланарды, вашунча көп мамлакатларда қатнашарды мекен. Масалан, агар бу пирамида бульса, ёки ишончли нарсалар бульмаса. Находки он Арабистонда, мана Араб Эмиратларда, мана хозыр Арабистонда, ям ушо курулмокта. Находки уша шейхлар шу лоханы, лоихаге шунча көп миллионлап долларларны тикланды, агар бу ишончли лоиха бумасты, агар бу алдайдыгон лоиха бульганды. Албатты бу ишончли. Мана масалан, якында Экспо 2020 Дубайда иди, біз ем ұшарге бұрып келдік, ұша күрдік, 200-тадан ортек мамлакатлар ұшарды бүлген, біз бір күн ішіде 7-та мамлакатларыны күріші үлгірдік, Өзбекистанымызды ем топтық, лекен ұжы кечке пайта ұжы бекіткенлар, хатя бұны еуіні де ем расым кечкеніміз. Холас машу экспедеге ташриф бүлген туристлар, машу шаржыге ем, машу центрымызге ем кіргенлар, ижамы машу ярым ел ішіде. 300-тадан ортык делегациялар хархыл мамлакатлардан келгенлар. Уша ичида мэрлар, хакимлар, бизнесменлар, давлат хакимиятыны вакиллары, талабалары, холас бир канча адамлар келген, кызыккан, синап курган шу лоохасыны и ушасыны шартнама тузышы бойынша мухакама кылып, и уже біз ики компаниямыздан вакилларны уларның мамлакатыга барып, хакикаттан кандай кылып курулса буларкен деп мухакама кылат. Масалан, мана Вьетнамда Халигини Хошиминдан бирорта шахаргача мана курулмокта. Халигини Сальвадорда ям уша портовый портта жойлашкан жойдан уша шахаргача уша яна курулмокта. Холас бір қанча вот такой лоқаларыны хозыр гаплаш яптылар. Анык торта шартнама былан, торта мамлакатлар былан шартнама тузганлар құрылышы бойынша. Уже пуллар ям олынганлар бошланғыч. Авансыны да уже хамы рейджалар сұрылган, хамысы бошланды. Худо холаса елу хорге геча, андан Толиенецкен бада берген, елу хорге геча. Яна 10 ташунака шартнама махали лоқа құрылышы үчін тузал мокта. Да? Плюс мана билесизлер, как раз нарги илда, икми, игрма учинчи илда, яна уша инна транс деген, халкаро кургазмада уже учинчи марта катнаша де Берлинда, инката транспорт, темир юлы транспорт тагдымотаны, мана Индиан, экспо уша цены ям уша якында катнашкенлар, холас уша Абу-Даби деген ям катнашкенлар, и уша жүді қатта птақ дымот еткізі біргенді. Узасылда қозыр сақ соғылтыта халкаро патентлар емес, 205-та патент халкаро патентларге еге. 205-та халкаро патентларге еге. Мана ұшы сізге мана айтын. 21-та халкаро күргізмаларда қатнашкен, ва 205-тадан ортық халкаро патентларге еге. Шуни учу мана качан ким уша ишон майды, шуб холан япты, уша фактларна айтсаңыз. Узы аслыда мана транспортке туфали ва транспорт учун дуньода бір канча муамалары бор. Тоғры мэки? Обхаво тусықлары, еклим тусықлары, хархыл мана тырбанчиликлар, плюс захарланыш, ифлосланыш, пробкалар, күтіп турыш, вах оказо, да? Бізікі транспорт іса, бізікі лоғамыз іса, Юницкі Стрин Технологиз, яны ұша Дубайды керевожнаны деген Юскай дейлады да, ұша сына хейч қандай захарланыш бұмайды, шовқын ем бұмайды, да, тұтун бұмайды. Тез, хавсыз, кулай, комфортный, хам ең асосесіні ем тейджам кор, құрылыш давамыда, ба, фойдаланыш давамыда. Ба, албатты шуны иктасыны факторлар нархыге ем тасыр қылады. Уша тасавур кылынчылар, тезлиги, самолетыдан кура тезлиги катта, нархы иса, халигини поезддан кура анча арзанрок.
Мені шунча көп ечімлеріні, мені қар қыл мәксәдлерге ерашар, транспортлар қылынгенлер. Машу сізге қозыр әсімлеріні көрсәт япмен, ұзым есенімәге көл япмен, чүнкі қар біттесіні, біз үшесіні қам Дубайды, қам Беларусияда мені көріп бұлдық, үшләп тұрдық, ічі де юрдық, шунча вақтлар ічі де мені. Машу йылды нас булды, да, икта марказларга бурып келер. Хакикаттан шу, транспорт арзон, тез, экологик, хавсыз, чыройлы, хар кандай манзарада курулады. Тежамкор, заманави, кулай, табиятка михрибон, сизге молеви ва географик эркинликке олип келтириш имконыдыр. Мана оша тарыхыды мошлаганда. Шу грузовик зил, типа да кутарып, мана советский даврыда шунака клайлик дип таклиф кылганлар, ама уша пайта хам технология хали шу нерсесеге тайормасы ди ревожланмаган иди, хам уша албатта интернет шунча ревожланмаган иди советский даврыда, ва албатта одамларыям, хакимларыям шу таклифыге хали тайормас иди, зарурат ям йогуды, мухтожлик ям йогуды. Хозыр иса, мана билесизлар, хакикаттан тренд бульяпты, электромобильләр, экологияга гамхурлык, да, машинасына альтернатив манбайларны файдаланыш, транспорт ревожланыш, саяхат кылыш, машуха менәрсәсенә инновацион нәрсәсегә хәзер тренд ям булыпты. Хәмме нәрсәсегә менә мархамат, безнеки тәклифебез машу транспорт оркалы анча күп нәрсәләргә, афзаликларга ия булыдыгын транспортыны мана имконияты бор, келаджак потенциалыны бор. Мана біз мана углым білан, как раз расымге пішіятмыз, машу зеліні көріп, курсан бүлдіп. Узы асылда, 2016 жылдан бірі, 16 хыл транспорт турларыны ясатылгенлар, ушалардан 12-тасы уже тестирование өтілгенлар, Белоруссияда, Арабстан Эмиратларда. Масалан, хозыр чатыда ясаңыз, чек қайсы бірі сізге инк көп йоқты, хотя бы видеодан көргеніңізді, екі рәсімден көргеніңізді, балки шақсан бұрып келгенсізді. Масалан, качуан варакия, бахтирекия, борганыны видеосыны көріп, рахматылуакия, видеосыны көріп, борекия, олар борганлар, менчі менен боргем келеді дейсам, мені өзім ен борып келгенім. Вот, масалан, қанака сізге модель оқады езінші чатыда, Юнивинт, Юнибайк бор, да, мана білесізлер. Юникар, городской шахарлар ішіда юнибуз, тез юридыгон юнибуз, ну, хозыр юнилет езілады. Бұндан ташқары яңгі модельларыны бор, грузовой модельларыны бор, да, юнибуз ұжы бір қанча қылларыны бор, юникар ян бір қанча қылларыны бор. Холас мана юклар ташыдыгонына юниконт бор, икхыл, 40 фунт и 20 фунт, да, ушасына. И качон уша, біз уша как раз Дубайге борганымызда, Дубайге борганымызда, біз как раз уша кичкенасына көргеніміз. А Белоруссияге борганымызда, машу как раз юнитрак дегеніні уша кичкенасына. Мен уша экскурсия былан оркада юріп, чүнкі анча көп нәрсесіні расымге олып, инглисча, узбекча сразу видеосын олып тұрып, сізге емсал кечіру курсы таман видеосын аталап, Узбекистан үчін уша олгамыз, барығы былан ушарге өп кетіп. А оғыларым еса уже үлгірділер, как раз машу кечкенасыны юнитрагыны тоқтаттылды, оны ұшлап тұрыш я мүмкен еді, ұшлап тұргамыз. Мана юнитранс я моделіні бор, холас бір қанча имкониятлары бор шу транспорт оркалі. Ең біріншісіні моделі са мана юнибайк. Уша оны 2017 жылда тезлігіні 102 километр кеча уже ревожланганыны уша как изботланган, да. У ікі пасажыр үчін ясатылген, айнан ұшысыны моделіні Сингапурда, Россияда, Дубайда қатнашкен, имана как раз Арабистан Эмиратларда олар қызықып, көріп, біздікі дейін құрылыш бошлансын дейп айткенлер. Мана машу ең свежі яңгі моделіні Юнилайт, и яна ұша бұл қызықарлыям нәрса, машы ерді масалан стандартны көріяпсіз, оқ, қора рәңгіні, да? Біз ісі качон ұша
заводке кирдик, бизнес заводке я моб киртирген, икта гурухуге бўлиб, Кыргызстондагилар 16 киши келганлар. Уларга шахсан директор курсатган, шу завод директорини шахсан экскурсия олиб борилган. Ҳаммасини курсатиб, чунки ҳақиқатан Кыргызстондан жуда кўп инвесторлар бор. Улар жуда кўп сармоя тикланяпти шу нарсасига. Улар ўзини давлат вакилини олиб келтирган ўша Беларусияга, Юницки билан гаплаштирилган. Буни ҳам сал кечроқ курсатаман ўша расмини. Худо халаса ўшарда ҳам қурилмоқда. Как раз 29-сентябрда шу шилинглар ўша ерда хамана бошликларимиздан бири Алексей Сухадуева, Ирина Волкова келади. Улар бир қанча ўша йиллар шуғулланади шу лоҳиха билан. Уларнинг инвесторлари дерли бутун дунёда бор. Улар ўзи ҳам бир неча минг долларлаб, юзлаб тотланганлар шу лоҳихага. Улар как раз ўзининг тажрибасини айтади ва Кыргыздагилар одамлар қандай қилиб шу лоҳихада қатнашяпти, нима учун шунақа даражагача ишонб, ишонияпти шу лоҳихага ва қандай қилиб бошқаларни ҳам шуни тушунтириб беряпти, да? Ўша сени ўзини тажрибасини ҳам айтиб беради. Чунки ойига ҳақиқатан 4-5 минг доллар атрофида ўша сени агар бонусларни оладилар, демак уларга шунча кўп имкониятлар келганини мана қандай қилиб буни айтиб беради, тушунтириб беради. Қандай қилиб булар қиляпти. Шунинг учун мана Кыргызстонга борайлу, ҳаммаларда шахсий кабинетида ўша илонини ёзилганлар, ўша алоқага қилиб, ўша Патила Исмаилова Кыргызстон ўша региональный кураторни ўзи 300 жойлар бор холос айтган, поэтому агар ҳақиқатдан ўша ерда бормоқчи бўлсангиз, бемалол ўша биргаликда борайлик, да? Масалан, биз ўша билетимиз олдик, худо халаса бормоқчимиз, тем более бу Ошта бўлади, Ўзбекистонга яқин. Холас демоқчиман, ўша заводга кирганимизда шу модель акварель деган экотехнопарк ёнида экопарк бор, дам оладиган жой, биз турдиган жойда, да, ўша июлда борганимизда экопаркка. И ўша ҳаммасини рангли ўшага яраша қилинганлар, ўша сары қизил гулларни ҳаммасини қилганлар, да? Ўша дам оладиганлар одамларга ўша коттеджлардан ресторангача, балык тутудиган жойгача, кўлгача оборудиган 1 километрли трассасини ҳам қилинганлар. Ўша ерда шу модель как раз фойдаланмоқчи. Уни пол ям тал бошқача ясатилганлар қулай бўлиши учун. Узасада хама янгиликлар хар йили, мана хама инвесторлардаги пулини ҳам қаерга тикланади, нима қилинганлар, холас йиллик ҳисоботини ва буни ташриф буйуришини имкониятини экофестиваль орқали қилинган. Мана энг биринчисини 2016-йилдаги атиги 700 одамлар қатнашганлар. Бошидан жуда кам инвесторлар бор эди. Шунинг учун уларга ишонч учун шу лоҳихани қувватлашиш учун маълум бир кичкина қисм бўлса ҳам, уларни рағбатлантириш учун мана расмдаги кўряпсиз, мана шу биносини бу музей потолок тепадан ҳар битта бошлангич инвесторларники исмни ёзилганлар. Масалан, бизнинг устозимиз шу ерга шу лоҳихани олиб келтирган инсонини ўша Анвар Расуловники исмини ҳам ўша ерда турибди. Уларни номига дарахтларни экканлар ҳам, уни дарахтини ҳам турибди, масалан. Мана ҳақиқатан шу имконият. Сиз юлларни куриб, масалан, ўзингиз кетсангиз ҳам, зато сиздан орқасидан, сиздан кейин мана юллар қолади, одамлар фойдаланади буни. Ўзингиз ҳам фахрланасиз шу юлда, ўзингиз юрганингизда, кушнилар юрганингизда, ўша бу ҳам мана шу юлда ҳам қурилишида мен ҳам озгина бўлсам ролини ўйнадим, ўзим сармоя қилдим ўз вақтида. Фахрланиб қилса, ўша сини ҳамша сизга дивидендлар келади, чунки сиз шу лоҳихани қувватлаштингиз. Ҳам ўша худо халаса мана ўзингиз ҳам фахрланиб юриб, мана биз Дубайда юрганимизда биринчи марта Сенат кўрганимизда жуда ўша йиғлаб турдим, хурсанд бўлдим мана ҳақиқатан. Мана 2020-йилда экофестиваль йўқ эди, онлайн оркали ўтказганлар, ама шу 2021 ва 2022-йиллардаги фестивалини айнан эксподаги қатнашувчилар учун қилинганлар. Мана бизга ҳам насиб бўлди, ўша бориб келдик. Мана машҳур расмни ҳам жуда яхши кўраман. Ўша Анатолий Юницкий, Авало, унга
Уша шейхке бір нече 2018 жылда модель сифатыдан көрсеткенлер вот такой болады дейм. А теге 2 жылдан соң уже шул мана нәтиже амалге ошырды. И мана көрсетті. Мана Дубайге бурганымызды как раз машу бинода курдык, кырдык. Мана машу транспорт ичеде юрдык. Мана көпчілік атепті болады мекен, бумасачи фантастикаге оқшайды гон нарса масала. Мана болар екен. Бір пастор 100 метрлі ю, бір секунда ұтып бұлдық. Үлгірма деген, да? Рох атланышке. Рох атланып, қамысыны көрдің. Ашы сенап көрдің, видеоге ұша олғаныны, расымге олғаныны, құрсан бұлдың. Ана қозыр масаланды шу, яна күшімче моделіні, яна күшімче көп қойды, ұзасылда мана Uniflash, мана яна бор, тези юрдугон Юнилют, да, 500 километрли моделіні бор, Юниконт, мана грузова модель, Юникар, мана хозыр юрдугон курсаттым, біз юрдугон, и мана машу янгі моделіні, уша тор юзуттус бір моделіні я, уша көп көйгенлар, ким уша шу марказге келіяпты, оны ям синап курсом, и қызықса бемалу уша айланып юрышігем, имконет берады. Плюс мана хозыр икінчі трассасына дерлі метод уша ремонтные работаларны уша тугат яптылар, да уша торларны чузылышына колды. И мана оркада, мана как раз уже торынчі трасса, да, мана иты бур берсангыз, уже струны транспортыны ям как натягивают, да, уша кубку яптылар. Савалар бульса мархама чатымызда йозинлар. Бісіса давам қылыябмаз. Хозыр гечак. Каны савалар бормыки? Узы аслада бухавсыз, экологик, тез, тежамкор, кулай, аджойып, яна нема канакав заликлар керек сізларге, көпрок адамларге шы транспорт хакада еткізіп беріш, фахырланып, шынтыр беріш, шу вебинарларге оп келтіріш. Мана хам экономичны тежамкор, хам тезлігіні, масала хам курлыш давымыда анчаурзон, хам харқандай, Манзарада құлса бұл әркен, бошке оқшы дүгін транспортлардан көрі, да, мана бошына сізге бұны айтып қойды. Плюс, анча көп делегациялар келгенеден, жүді қатта плюс, мана келаджақта ревожланышы үчін, тез ревожланышы үчін, оны шуырқалы инвесторлар сонының көп айапты. Адресный проектлар үчін, махали лойқаларын үчін, яны дегенде келаджақта компанияға фойдасы келіші үчін, шу фойдасыдан 20% ұша бізге ұша дивидендлар сифатыдан таркатылышы үчін, мана машу делегацияны қабыл қылыш, жүді мұхымнарса, оларға ұша еткізі беріш, курсатыш, шынтыр беріш. Мана масала майдан арги елда, Mobility Leaf Middle East шынака тағдымот бұляды, да, ұшасына транспортны технология үчін. И как раз уларыны вакилларыны яқында ташлиф бұрганлар, күрганлар, қызыкянлар, машу қатнашышы бұйыча машу қамысыны моделіні. Узы ислада, мана ичида мэрлар идилар, хакимлар идилар, бизнесменлар иди, хар кандай мамлакатларда. Масалан, яқында Индиядан жуда көп одамлар келгенлар, узы Арабистан Эмиратлардан анча көп келяптылар, узы талабалар, олимлар. Аслада, мана машу, шу экопаркнаки 2015 жылдан бошлап, мана құрылыш бошлагенлар. Иті бор бейсаңыз, мана чеккіда Алексей Сухадуев, Ирина Волкова тұрыптыларда, мана Маслов тұрыпты, мана Юницкий капсула времени өпкет япты. Шынака олар ешлар, халі мана шынака ниятке, мана энтузиастлар, пионерлар дейлады, ку мана шу ғойасыны қачондыр пайдо бұлсун, насып бұлсун, қылай люк дейм, шынака нияты бұлан мана тасауыр қылып, ұшысыны ният бұлан көп көйгенлер, да, шу капсула времени, ма шу бірінші қадамлар қылгенлер, ұша арендаге, 40-тор елге, ұша шу 38 гектарлы еріні олынгенлер, Беларусияда құрылыш бошлагенлер, танковый полигон еді, хеш нарса, ма шу отды отлардан, ташқары хеш нарса ұсманген, құрук ерген борыды. Хамысыны қозыранча чиролі, әрттәкке оқшайдыгон, айлантырылгенлер бұны, еріні, имана лоғасыны, бір пас, атыге етілі чеда.
Kimdir o'zini o'yinni bitkazmayapti 10 yil ichida. Ha, hali mustalari bor, hali mushu deb molxona, polxona ham qurilishi bitkazishi kerak. Ancha yillar davomida. Mana mashu yerda 7 yil ichida уже ikkita mamlakatlar qurilib bo'lib, shuncha ko'p narsalar erishganlar. Mana xudo xolasa, mashu Abu Dabidagi ham qurilishi bo'yicha ularni vakillarini bilan ham gaplashganlar. Uch xil trassalarni taklif qilinganlar, qaysi bir o'shalardan tanlaganlar e'lon qildilar. Xudo xolasa, mana biz Dubayga bordigimiz, oilaviy rasmini ham sizga ko'p qo'ydim shu yerga. Mana ichida ham yurganmiz Natali Ivanova bilan birgalikda. Mana tashqarda ham yurdik, mashu o'sha modelini kul bilan ushlab turish mumkin edi, silash mumkin edi, ichida o'tirish mumkin edi. Mana birgalikda boshqa mamlakatlardan ham, Rossiyadan, Ispaniyadan, Yevropadan, Nigeriyadan o'sha qatnashganlarda o'sha birgalikda mashu ko'rib tashrif buyurdik, ko'rdik. Mana yaqinda mana Belarusiyaga borganimizda mashu katta komanda bilan o'sha ham bordik. O'qidik ya Michael Bank dars bizga bergan juda katta o'sha ingliz tilidagi trener i o'sha Natali Ivanova dars berganlar. Ema shu Qirg'izistondagi vakillari bilan ham gaplashdik. Mana aytib bersangiz, Kavul Community direktor Yevgeniy Kudryashov ham shaxsan tanishdik. Alexey Sukhodov bilan, mana František Solar bilan o'sha Ириша была, Ирина Волкова была, Фатила Исмаилова была, Холас, Катта-катта Руслан была, Катта-катта лидерлар была, Шахсан учраштык, гарплаштык, тажрива олдык, мана узымызны кибаровамыз была, боры прасынге чыштык. Мана узым оғлы мана айтым ку сізге боры, булар үлгүрділар, машу юкли транспорт тоқтаткенда тез юрудыг онуны, мен оны видеоге олай деп, зор үлгүргенмін. Олар есе ұшлап тұрышын ем үлгүрділар. Мана патологдеге езілгенлар есімларны айткенмін ку. Мана оша музейді. Мана масалан бу дамылы дүгін жойларда, ойларда, біз коттеджларда тургенміз. И мана как раз оны йоныда станциясына, яңгі 6-й линиясына құрылытты ұша экотехнопаркта. Туристлар мана дамылы дүгінлар, дам олуфчыларге, балық тутуфчыларге ұшасына ұчу. 1 километрлі траса құлытты. Рангли юнилайл бұлан ұша құлып, ұшқона кеча. Мана вот такой боғланады. Тез-тез-тез ұшысыны юргізады ұшысыны. Ақс қолда 2 километр пиода юрышы кері. Ондан күрім ана 800 метр бір секунд бір пас еті бұрыдылар. Маш ұрасымны ям ұша көрсатмақ чейдім сізге. Бұ ұша заводымыз, Skyway ұша плант езілгеніні. Мен еті бұр берсаңыз тепі дала кетеп тұрыпты. Емін ақ қас олым Руслан бұлан ұша Yonida o'sha rasmga tushganlar, ichida rasmga olishni ruxsat bermaganlar. Faqat hatto bir tashqaridan ichidagi rasmlarni qanday biz borib keldik, ham Qirg'izistondagi vakillari bilan birgalikda o'sha asosiy kanalimizda Skyworld Community US i o'sha ingliz tilidagi kanallarda o'sha yerdan haligini rasmlarni ko'rsatilganlarda. Мана вот такой моделіні күрдік, бұ машу завод ічіда, 25 кішіларны сығыдығын, бұ ўже адресны лойха, махалі лойха үчін заказ қылынгенлар Дубайда құрылады. Дубайда, как туристический манзарасы үчін, 25 кіші сығыдығынлар, аттайлап хама йогда дерезалар бұлсуын, күрсуын, да, хамысыны қанакачиролі бенулары борды, беймалу, ешеда мана кондиционер хамысыны бұляды, деп, ұтырдығын жойлар, тұрдығын жойлар бұляды, да, тез юрылмайды, пайты, масалан, оны шуна кагавдысыны катта, чүнкі тезлігі берді ахамият бермаген. Наоборот, секен юрсаям, зато хамысыны күрінсуын, масалан, да, как туристический манзарасын. Дубайге Анча көп туристлар келіпті, тасауыр қылыңлар, құды қаласа шу туристический экскурсиясыны фойдаланып, тулап пүліні, юлкірасыны, да, экскурсия үчін. И ұша пүлі орқалі бізге дивидендлар түшіш бошланады. Мана машу Дубайдегі станциялар.
Менамашу Кыргызстандаги уша Шарипат Маджитова Борген Пайтына рәсемгә алынганнар, Бахорда как раз Боргенлар. Улар кейин мана ЙОЗ-да безгә күрсәткәннәр телевидениеда, Кыргыз телевидениедан этот Халигины. Давлаты да уша сенатор да, итказы бергәннәр хакимияты да, шулоха хакыда видеосын ям күрсәткәннәр, тәклиф кылынганнар. Хакыйкаттан зор булярды безеки бизнес өчен, экономика рәвәҗләнеш өчен. Уша Кыргызияда хамаларны тоглыку, хакыйкаттан бер-беренә тизрәк богланышу өчен, вот такое аланма юлларны корылышу өчен, вакытларын иткәзешүдән күрә, да, уша көп вакытын алмаслыгы өчен. Бемалы шу транспорт корылса булар икән. Айнан мана юкли транспорт өчен. Поэтому УУЗы нашу Марифат Шарипова, Шарипат Маджитова, УУЗы икта транспорт компанияге башкаручы. Бунан тышкары Modern Style Кыргызстандагы строительный компания, генеральный директор, у анчат шунчаги иген. Шуни учу худо халаса Кыргызстанда башланышыны, курулышыны анча, как это, ишонч бор, да? Узы аслада, Узбекистанда ян бұны курулса, буляркен, көпчілік адамлар шулы оқаға кушылса. Бізекелерді жүді көпшіна кабор, бұлады мекен, бұлмаса чи, оқшамаса чи, қандай бұларкен, ростан мекен, халегені, курсам ишонаман, аслада ишонсан курасан. Анвараке шулы оқаға 2014 елді халі хич нәрсе курмасаям ишонды, ғойаға ишонды, келеджегеге ишонды, потенциалге келеджек имкониятыге ишонды. Тасавур қылы бұны, ният білан ұшы, юрек білан сезіп. Біз худдашнака кушылганымызды 2017 ел охырыда шу үрді факат компьютерный графика еді. Масылан вараке кушылганда хали даже компьютерный графика елгіді. Коғызда езілген хоя таклиф нама интернеті дашынака қылайлик деп Анатолий Ницке езгенді. Уша пайта кушылды. Мана хозыр шунча көп видеолар бор, вебинарлар өткізіяпмыз. Бір қанча адамлар уже Узбекистандан я мана мені оқшап, анвараке оқшап, борып келдік шақсан, көрдік, сізлерге шақси видеоларыны көрсәтіяпмыз, монтаж емаз. Шунынен часыны қамысыны көрсәтіяпмыз сізлерге. Яна курсам ишонаман деп, уже гап емаз. И мана шақси кабинетіңізге кірсәңіз, а ушарды партнерым деген жойыны бор, да, инструменты партнеры деген жойыға кірсәңіз, и ушарда сізге уша мана реферальный ссылкалар чықады, и уша реферальный ссылкаларны сіз беймалыл ушасына копировать қылып, узыңыз ұртуғыларыңызге жонатса боларкен. Олар кейін шуны орқалы, видеоны көрады, қызықса сізге еза верады, уже сізні командыңызда бөледі, лоханы уже кенге аяды уже Узбекистанымызда. Масалан, Руандада яқында қатта-қатта конференцияды ұшарды ям, африканский мамлакаларда бір қанча қатнашкенлар, и ұшарды ям бізні лоханымызны таклиф қылгенлар, и мана олар хакиката айтияптылар, шунака бір ярым метр тоғылар ішіда жойлашкенлар ұшы, тоғылы, как это, как, над уровнем моря, да, денгізден баландыру. Шуны үші оларға айнан транспорт жүді қатта муамо келтіріпті, да, транспорт білән муамо. Поэтому айнан машу Skyway орқалы, яғни Юницкий Стрин Технологис орқалы, шу муамо ечілса бұляр екен деп, демак ұшарға махалилы ұхаға, как шарт номасы бойынша мухама қылынғанлар, да? Мана біз мана Кыргызстан білан, уша Латвия, Эстония, Алигіні, чё там, Украина, Белоруссия, Россия, уша СНГ давлатлары білан, мана ұчыраштық, бордық, борып келдік, ұқыдық ям, анча көп нәрсаларыны көрдік. Мана машерден сізіне таныштырай деп, шурасымны көп қойдым, да? Мана ең группарасы да отырды. Бұ Надежда Косарева, ұл как раз ұша Анатолий Юницкий ходыны. Оны бұлан ем шақсан ғапырды. Беларусиге бұргенімізді таныштық, жыда жайып, қыли, тако камтар, чироли, айол, ұшасыны. Ай, слоябы, да? Хайды сразу сладым.
оны мана йонада маш иң якын машу тарафтан ошо Евгений Кудряшов отурупты, уны йонада Алексей Суходуев, да, и Франтишек Солар. И бу тарафтан мана Ирина Волкова, Евгений Кудряшовның хотуны, и мана ошо Александр Волков. Айнан машу Александр Волков хозыр махалли лоихалар үчүн жавапкер масулиятлин со хсобланады. Поэтому кимде канака кайсы мамлекеттен таклиф булса, ошо жерде курайлы кылайлык дегенлерге уны билан алакага чыгыпты, аны куша канака канча кайырга нима үчүн хамысыны уша мухакама кылып, кийин тандайдылар. Эң выгодный рок, эң самаралы рок, келечекке буюк потенциал билан уша булдыгон лоохасыны тандап, айнан ушаны билан башланады, да, уша курулушуна. Уша мамлекет ям тайор булышы керек шуны лоханы таминлашу үчүн. А мана Евгений Кудряшов бу айнан машу Skyworld Community асосчусу. Хайрон булдым муну менен таанышып, чүнкү шунака даражагача камтар инсон, акыл инсон и шунака скромный, да, ошо вообще хурсан булдым. Алексей Суходуев, Франтиш Солар, худда шунакалар, да. Юницкийге ям окша. Муну улусу билан ошо Денис Анатольевич уша билан гаплашканбыз, уша Дубайда ям. Хамалар шунака камтарлар, шунака доналар. Плюс мана узы шунака лоохасыны, келечегинин потенциалын ишонып, умуман шубха йок. Ичинде шунча даражага, 100% даража мас ишонч, 1000% даража ишонч. Хот тыржамылар, аныык шу лооха булады, уже булыпты, уже булмайдыгон гап эмас, бу стартап эмас, бу башлангыч лоойха эмас, уже 7000дан ортык пассажирлар синап көргөнлөр, шунча көп нерселер кылынганлар. Мана сизге 40 дакыка давамында нима канака эришкендер айтканмын сизге. Шунча көп нерселер уже кылып бөлгөнлөр, уже шубхаланышка гап эмас. Плюс мана айтыпты, мана хозыр Дубайдаги ям тендер ге уша YouTube колышыга мана озгина колду худо халаса, узы 30 компаниялар авалы катнашканлар, хозыр 5 колду холос, шу ичинде бизики я, худо халаса YouTube колып, и уша жерде анча нерсесине ям уша хал кылынса булар экен шалуу хауркали. Да, бир канча газеталарда, телевиденияда, шу транспорт хакыда я макулалар чыккан, айныкса шу йылдарда. Мана масалан якында Вьетнамда 1000дан ортык партнерлар, инвесторлар катнашканлар. Худо халаса Вьетнамда ям буну курулушу боюнча жүдө катта мухакама хозыр кылыптылар. Да. Мана линейный шаһарлар уша бор. Мана хозыр биз буну компьютерный графикадан расым сифатыдан көрүпмиз. Качондыр Анвар ака, мана узумуз 2017 жылдан бери, Анвар ака 2004 жылдан бери. Худда шунака машу хозыр мен сизге хамысы хакыкый транспорт көрсөткөнүнө улар шунака даражада көргөндөр. Аммо шу нерселерге ишонгөндөр. Ишонуп, мана ишонсаң көрөсөн деген худо. Мана хакыкатта уларга ишончка туфайли, ниятиге туфайли худуга шүкүр минадормуз. Мий рахмат, мана худо шүкүр. Анча көп нерселерге туфайли. Аммо хакыкаттан мана машунасы булды, амалга ошырды шу нерселер. Демак, машу линейный шаһарлар ям вакт келгенде амалга ям ошырганыны ишонаман. Мана биз Дубайда барганыбызда курдук уша моделини. Бир нече тепеде потолокто ям жүрүптү, ичинде ям жүрүптү, ташкада ям жүрүптү, ичинде юнилот ям жүргүзүптү. Холас уша хонага кеңлигиден уша көрсөткөндөр канака бу багланады да битте шаһарча башкасы болом. Саволор бормы ки? А то мен гапрыяпман. Сизлер иштиапсызбы? Хамасы иштиладымы? Көрүнөдүмү? Бирөрте яңгиликме сизге булуптымы? Кызыкарлыймы? Яна нима иштимокчусуз? Хозыр озгина колду, ошо анча ям яңгиликтерди айтмокчумун. Хо. Ну, саволор йок болса, биз давамысыны кылыпбыз. Узасыда Ворон Баффет миллиардер, айнан инвестиция аркылы миллиардер болуп кетти, да, ошо дүйнөдө 10дан ортук миллионерлардан
миллиардерлардан биттесідір. Оны севімлі шиор, сабыр тоқат баракасы оп келтіреді. Яны дегенде, агар, о айткен, агар сіз, сізді сабыр тоқат етерлі емес, акциялардагі бізнесі білен, инвестиция дегон, инвестициядагі бізнес білен шуғыланмен. А оды бизнес бұры веріп, табакал чилип қылып, оқшайдым оқшамайдым екен, асып білішіп қылы верейін. А акцияге есе сабыр тоқат керек. Мана худды мана диқонлар. Битта ұруғыны сепіп, сувыны солып, қамысыны қылып, секин, мұндан даракт көрінады. Масалан, ног ұстырышы үчін 8 ел вақт кетаркен. 8 ел вақтыны, сабыр тоқатыны, ажыратышыны диқон тайор. Битта ногтан, битта дарактан қосыл көрінші үчін. Машын арсаларға пөліні тиклай, ұруғыларыны сеппей, вақт келгенде қосылыны көрасыз деп, анчадан барабар көпірі қосылыны көрасыз, да? Масалан, мана, $1000 ұша инвестиционный пакет олсаңыз, сармайы тиклансаңыз, ұшаге ерашар сізге 30 мингті ұлышыларыны береді. Белесізлер, келеджекті IPO-ге чыққанда, қарбеттесіні ұлышыны $1 бөледі. Яны дегенде, $30,000 айланады шынырсысыны. Мына ұруғыны септіңіз, бір қанча хостел олдыңыз. Амо көпчілік бүнге бұлады мекен, дарақтыны екеп бұлады мекен, ек мекен демей апты. Масал, өзімді ең 1,5 гектарлы ер борыды ұша боғыларымызны қылгамызды, ұша пайтларды тор юсты күчетлеріні ектік. Тор юстыдан нәрге елге, ярымты қолды қолыз, ярымты все пүшті. Құрукланген, оқшамапты, яқшы қоймадық, немадыр, ұғу дейп, қоқ-қолыз, харқыл бақаналарға түфәлі. Тор юстыдан қамысыны қомапты, малым бір қысымны қолгенлер. Узасыда бұтын болғыны ямып қойгенлер ке. Худжатларыны ұшы, сатадыған инсон худжатларыны нотығыры қылды екен, деп, алда дедесе бұлады, леке оны кеден ямып қойгенлер. Уша қолас, узгарды, хакимият узгарды, и уша қарорыны узгарды, и уша қонын бұйча, шу боғыларыны оп қойшкен бізден. Пулын ем қайтырмаген, боғы ем оп қойшкен. Наладны, бұй ем ибратыны үчін еді, зато мана хакикаттан бір болдым. Битта дарақтыны үчін бір неча ел кетіші керек, уша нәтижесіні күріші үчін. Шуни учу мана машерді 7 елдегі бухали унча көпімаз, мана инді как раз хосыл бошланады берішіні, 8-ын елычіда. Мана көресізлар. Мана хозыр 15-та босқычыларды, мана хозыр біз 14-ші босқычтамыз, атыгі бітті этап қолды. Узыңыз танишларге айтын, узыңыз ям көпірок имкуният фойдалани. Мана 5-ші, 5-ші этапты, 5-ші босқычты, 2005-ші үлді, инді 0 километр халігені бөшіді сізге расымны курсаткен, 0 километр ұшылап түрген. Инді ұша пайта еді, мана машерді ем 0 километр расымны тұрыпты. И мана атыгі 7 ел үшіді шынча көп ұзғарышлар болды. Мана дивидендлар мүмкен, ерсия таулышы мүмкен, мана 2018-ші елда 5000-ті инвесторларға компания қайтада олып, ұнтадан баравар көпірок ұша ұлышылар ярашар ұша түліні берген, ұша қайтарген, ұзыға қайта олынген ұлышыларыны. Кейін пенсионерларға ем 73-ке кіргенлер, кейін 2004-ші елда шу инвесторлар орысыда еді ешінгенлер, оларға ем шына кем көн бергенлер. Плюс мана айтып жатырмын, Құдай қаласа IPO-ге шыққанда бір нечеден барабар қымбаттау шу ұлышыларыны сатса болар екен. Вақт келеді. Мана қазір 4-та контрактлар білан шартнама түзілгенлер, Арабистан, араб мемлекеттері білан, Азия мемлекеттері білан. Құдай қаласа ел ақырға кетсе, яғни 10-та шартнама түзілді. 14 мемлекеттерде машу құрылыш бошлагандан кейін, біткізгенден кейін, фойдасы келіш бошлагандан кейін, сізге дивидендлер келіш бошлагандан кейін, чүнтағыңызге пул келіпті, сіз өзіңізге қоқлаған ой оласыз, қоқлаған машина оласыз, фарзанларға қоқлағаныны ұша жойда ұқытасыз, масалан, қоқлаған университетлерді да ұша курсларда, масалан, қоқлаған жойларға саяхат қылысыз.
atrofdagi odamlar kim ishonmaganlar, nahotki bo'lar ekan de, qani endi biz ham qushaylik deganlarga всё уже кеч bo'lib qoladi. Ularga уже ulushlar birga bir bo'ladi. 1 dollarga bitta ulush, 1000 dollar tikladilar sarmoya qilib, 1000ta ulushlar oldilar. Kim mana 2014-yilda, 2017-yilda, kim mana hozir ham tiklaganlar, ularga bir nechaga ko'proq baravar beryapti o'shasini. Ulushlarni mana ulguringlar, tanishlarga ham aytib qo'yinglar. Mana Arabistonda ham qurilishi bo'yicha Saudiya Arabiyada mana tasavvur qilinglar, hajga ancha ko'p odamlar yil davomida kelyaptilar. Xudo xolasa shu transportini qurilib, ancha ko'p achalarga, opadalarga o'sha yerda ichida aylanib yurish mazza bo'ladi, osonroq bo'ladi. Arzon ham qulayroq. Boshqa transportdan ko'ra shunaqa issiq haroratida-da, probka ham bo'lmaydilar, o'z vaqtida yetib boradilar. Mana shu farqni ham aytmasam bo'lmaydi, tushuntir bermasam bo'lmaydi. Mana Unitsky String Technologies, ilgaridagi nomi Skyway, mashu hozir Unitsky String Technologies, muallifi nomiga o'zgartirilgan. Shu transport kompaniyasi transport qurilyapti, yasatyapti, sertifikat olinyapti, tasdiqlanyapti, ko'rsatyapti. Biz Skyworld Community, bu fond, da, o'sha kompaniya mashu transportini quvvatlashish, rivojlanish, paydo bo'lish, butun dunyoda tarqatilishi uchun, e'lon qilishi uchun, yetkazib berishi uchun biz harakat qilib, mana sarmoyasini jalb qilyapmiz, investitsiyalarni i o'sha investitsiyalarimiz orqali shu transport kompaniya rivojlanyapti. Biz qurilmayapmiz, biz qurmayapmiz, o'sha transport kompaniya quryapti. Biz uni quvvatlashyapmiz. Osha investitsiyalarimiz orqali har bitta dollar muhim, g'animat, arziydi. Поэтому shuni o'zgina bo'lsa ham tiklab, qilib, harakat qilib qilsa bo'lar ekan. Mana mashu ham rasmlarini Skyworld Community'ga borganimizda o'sha yerdan. Mashu bo'shliklar bilan rasmga tushdik. Mana Qirg'iziston kompaniya komandasi bilan rasmga tushdik. Ular yaqinda mana zavodga borganimizda mana как раз ularni fotograf rasmga oldilar o'sha direktor zavodi bilan birgalikda mana shu zavodda. O'sha ular yaqinda Turkiyadan borib kelgan. Istanbulda 6 kishi yutib olganlar, Tikinga borib kelganlar. I hozir Dominikanska Respublika ham bir qancha kishilar ham Qirg'izistondan yutib olganlar ham yana mana Latinska Amerikaga boradilar. Endi sizlarda ham imkoniyat bor, YouTube bor, YouTube olish, Tikinga shu mamlakatlarga borish. Hozir Dubayga boradiganga Tikinga imkoniyat bor. Foydalaning. Mana marafon challenge, как это Champions challenge. Hammasi shaxsiy kabinetida e'lon qilinganlar. Mana yaqinda biz ham Anvar aka bilan birgalikda o'zimiz ham komandamizni ham olib, partnyorlarimizni olib, Chorvokka borib, Toshkent piramida haligini Chorvokda bor, dam oldik, ham o'sha yerda o'qish o'tkazdik, trening qildik, i mana ham dam oldik. 2 kunli shunaqa offline trening qilganmiz, masalan. Endi xudo xolasa Qirg'izistonga ham birgalikda boraylik. Atigi bir kun bo'ladi. Ertalab soat 10 da boshlanadi, soat 6 gacha bo'ladi. Ya'ni deganda ertalab borib kelish, kechki paytda qaytish mumkin. Bemalol keyin shanba, yakshanba dam olasizlar. Zato menimcha ham o'xlamaysizlar, chunki o'sha yerda shunaqa zo'r natijani erishganlar partnyorlari Qirg'izistondan, mana Rossiyadan, Yevropadan, Qozog'istondan ham sizga bilim beradi, tajribasini yetkazib beradi. Qanday ularda eplay olganlar bo'lganlar, mana biz o'sha borganimizda katerda ham ular etib aylanib yurganlar, borganlar. Ana mashu marafonski challenge. Championski challenge. Уже 2-чи боскыч тугады, 3-чи боскыч 3 ой давамыда булады. Балларыны топлап турып, бемалыл бронзовый юту колсаңызлар, да?
сізді миллион оқушыларына олышыға имкониятыға имконият болады. Уже кумушли дәреже бор и олтын дәрежелі бор. Олтын дәрежелі ем нәтижелер бор, асоси халигені неме соғалары бор, асоси соғалардан біттесідір, 100% дисконт болады. Яны дегенде, 1000 доллар сармайыларге 100,000 та улышларыны бере верады. Да, тоғыра ма? Миллион та ма? Да, 100,000 та. 100 дисконт. Или 100 Да, уже 100-ге 100 болады. Да, Анвараке, якши санаш биляды, ухамы саны масалан биляды. Мене уже Турцияге бородыгонларны расымыны, да, уже. Хозыр масалан, 1000 та сармойыге, 30,000 та улышларны бирябды. Мене 30 дисконт. А уже 100 дисконт болады. Фарк бор ма? Бор. Плюс мене саяхат, мене Домініканська республіка ге. Олар ютуқ олгенлар. Німе канака саволар бор, уже дьярлі тугат япмас. Озгіна вакт қолды. Мене радиода, телевізініда ям қатнашкенлар. Мана Джойн Игорь Мотор, уттызынчи гече чузылды, шу хафтаны фойдаланышны ульгуринлар, бір хыл мигдоры сармойыге, иктадан варавар купрок улышларыны олышке имконият бор. Яны дегенде, хозыр 500 долларли пакетыге, инвеститоны пакетыге, 12,000 та улышлар бер яптылар. Агар сіз на основе договора конвертируемы зама, да? Конвертируем за шартнама оркай асосудан машу берулуту машу Джон Игерматор оркали иса сіз 20,000 та улышларны эгалікта улышынгыз мүмкін агар үлгурсангыз шу имкониятыдан устозларынгыздан сурайынлар шарси кабинеті да органып чықайынлар мархамат мана машу сізгем компьютерны графика қандай қылып улар машу хозыр шаржадаги Юкли транспорт үчін станция қылын мөкті, и машу юргіз мөкті. Бұны қозыр трассасыны ұзы қылын япты, машусыны біткізішке өзгені қолды, и менімче машу 1-2 ойдан соң, уже сізге компьютерный графикамас, а уже біткізген ішларын ям, нема қандай болды деп, көрсатаман. Ревожданыш тез бұл япты. Мана как раз Кыргызстанге бұрыдығонын, біз бұрыдығон ұша тренинг, мана Алексей Сухадуев, да, и ұшысын Асел Сыдыкова, ұшы спикер, и бір қанча одамлар ян берді гаплашады. Да, 100,000 та, значит, правильно сказала, правильно? 1,100,000 долларли инвестицияге, 100,000 та ұлышлар бер япты, да. Хоп, 2017 жылдегі тінг, да, как раз 5 жыл олдын қана кайды, машу имконият, ярашар олса бұляр екен, кім үлгурады, кім юту қолады. Мана кім біз білан біргелікті Кыргызстанда бормокчі, ұқымокчі, ревожланмокчі, ұсмокчі, көпрок дарама топмокчі, вахалкару командысыны тузмокчі, вашу лоханы, мынанан тезрок ревожланмокчі бұрса, біргелікті бор алюк, мана машерді телефоны бор, эслаш осон, 177-771. И мана ұша олдыдысыны кодыны, и ұшысыны қылы, бемалу кабинетіңізді ем тулеса бұляды, жүді осон, Анысына қылынгенлерді, атыге 13 доллар тұрады қолыз. Масалан, Саид Мұрат Давлатов келгенде, тор суатке біз 100 доллар тұлегеміз. Марта, екі апрельді мәне маркетинг бұйыча Ташкентте форум иді, халқару форум иді, бір көмлік. Құддашнақа 100 доллар иді. Берді ісі, шунча көп қатта фойдасы үчін, ұзы партнерлар үчін, атыге 13 доллар тұлегенлер. 300-ті жой бор қолыз. Шошылинлар, үлгуринлар, берілген имкониятыдан фойдаланинлар. Имана сізге ұша экотехнопаркдаги, халегіні Дубайдаги, Синов марказадаги расым. Мана хам как раз эко уй, ұша күрдігон ұшысыны, ұзоқтайым күрдігонлар. Трассалар, эко уй, станциялар.
Ана яқында Анатолий Юницкий видео ем. Олардан видео олгенлар, интервью олгенлар, анча көп тақлифларыны қылгенлар, яңгелекларыны еткізіп егенлар. Оша сыны, оны шақсан китобыны олды, күл-күлгеніні білен, оша автограф білен, ойозген китобыны. О, узы анча олым, анча көп, 200-тада ортық илми ішлары бор, масалан, жыда қылин сон. Емені ми рахматымге узы ұмыр бұлсын. Шулуханы так шкилогенына таслим булмагенына үчүн. Поэтому жуда минадормыз Анатолий Юницкийге. Сизге ям бүгүн катнашуучуларга ям жуда минадорман. Мана Эгембердиев Жавлонбек охургигече мана булгансыз. Хам дан эртерок ям Асадбек иди. Яна уша башкалар ям катнашканлар. Холас. Рахмат хамаларга бүгүн сизлерге омат тилейман. Саволарыңыз бүлса мархамат. Саволарыңыз йок бүлса, бемалу пайда бүлгенде чатымызда йосангыз, нарги вебинарда унге жавап как раз йозып бирамыз уша вебинарда. Йоки узынгыз устозларыңыздан сурашыңыз мүмкин уша саволыны. Сизлерге хамаларга омат тилейман, бахт тилейман, саламатлик тилейман. Фаравон хайот кесары. Бергеликте юрайлык. Сок булинлар хайр.